Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini no buskang wo khupo kta tuibimo khe, Bagma wo tini yo 30 Bagma wo seven family, 19 voter BJP wo join khe ha. Aboro wo narwai houhgra khe ye, lamchak sao ye lasaonai khe Ram, ex minister Bromnang Rampodo Jamatia hing ou. Akhe abo dei khe ye tini yo BJP ni phorphori tuisa ye, chrihlai ye, mondorilai ye, aro wo brang lasao ha. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Zindabad! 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 Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Hambai. Akhe tre thekaha chung khnalai phigra na, tre thekaha khe, Omorpur sub division ni bsing yo, tini yo Gondoripara hing yagnaima zaga wo, hathi ni phalthai, abo phalthai nouh government bai khe tang ri ni hing ye tini yo nching yo raisa ye ha no sulai ye measurement khe ha, aboro brang ni para wo, moithong thaithong phamaimo khe, chung santha hing khe set nouh hingmo ma, abo ma Gondoripara wo tang ri nai ni baoh panda wo tini yo measurement khe ye tongphai ha office ni brouh rao bai khe ye. 30 মিটার কত রয়েছে পয়েন্টটা? এখন মাটি কাটা কেমন পড়ে, এটা একটা মাপলো। মাটি কাটা কেমন পড়তেছে? এটা এস্টিমেটে ঢুকাইতে লাগবে তো। তো তাহলে 30 মিটার লম্বা। 30 মিটার লম্বা। লম্বা 30 মিটার, আর তো একটা হয়ে গেছে। 35 মিটার করি। আর ওই পাশে? পাশে একটা নিয়ে নাও না। ম্যাক্সিমামটা ধরে নাও। ম্যাক্সিমামটা ধরে নাও। 3 মিটার। 3 মিটার। আর হাইটে? হাইট তো এবারে চাইবো। এনে আছে 2.5 মিটার, 2.5 ফুট, মানে 0.75। ওই হেদিকে আছে 1.5, 5 ফুট। হেদিকে যাইবো গা আপনার ইয়া, 10 ফুটের কাছাকাছি। তাহলে একটা এভারেজ করলে 3 মিটার। Akhe phai di tre thekaha chung khnalai phigra na. Bo khe tini yo Uttor Purbo, North East ni India bsing yo Uttor Purbo onchol wo tini yo kma kman ba ye boro sa tong phi hing khe jonojati, dormantorik jonojati, ST rao. Tini chini kongthai bara rao no, joto suh Isor no khathoinai Christian ongnai rao no, tini yo sorkari borkari ni thing yo maingthai souhthaima rao no mai ya khe khe naimani hing ye boro wo tini newspaper rao pho kasa ye tong ha. Akhe tini yo Tripura hathe wo pho tini yo kasa ye tong ou. Chini ex minister, Bromnang, tini yo Rampodo Jamatia bini kau kasa ye tong ou. Are bo ye tini yo Tripura pho no bangma kauting blai, akhe bo newspaper wo kasa phi ye tong ha. Mami khe tini yo joto suh Christian ongnai rao no abo sorkari borkari ni maingthaima rao no mai ya ongnaima hing ye kau ka ye tong bo ya. Akhe tini yo chung Tripura hathe mang pho no thaoh ya, North East manangmo bodei khe kasa ye tongmo ni baoh panda wo, bari khe ye joto suh khathoinai rao ong ye tongnai rao le chung Isor ni thing yo prathona khe nai ni baoh panda wo nang joto no kabo khruh di, kabo khruh phi ou, akhe nang sainglai nai ni baoh panda wo ma sa phi ou. Mami khe boro wo tini yo kenoi songothon hing ou, kenoi mthoh, keha khe bo chung tini yo si ou Jonojati Seva Committee hing ye keha tongphi ou. Khe abo ni deing ye tre keha khe bo le Biswa Hindu Porishod hing ye tongphi ou. Bodei khe ye tini yo khathoinai rao ni sahka wo bodei khe habala ni hing choungmo rao le bari khe uanama suh ong ye tongmo ni baoh panda wo joto lugo proja no siri phimo, nang prathona khe khruh nai ni baoh panda wo joto no palsaing phi ou, khakchang.